Sentru Jornalizmu Timor Post abertura formasaun jornalizmu báziku ba etapa segundu, turnu 73 ba tinan 2023, ho formandu hamutuk na'in 18. Serimónia abertura formasaun ne'e rasik hala'o iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, tersa-feira, loron 11 fulan Jullu tinan 2023. Koordenadora Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Santina de Araújo informa, totál formandu iha etapa daruak turnu 73 tinan ne'e, hamutuk na'in 18, no sira sei tuir formasaun durante fulan haat nia laran. Formasaun ida-ne'e ba turnu 73, partisipa husi foin-sa'e hamutuk 18, feto 10, mane na'in ualu. Formandu sira-ne'e, estudante sira ne'ebé mak foin akaba sira-nia estudu sekundária, i no na'in rua agora daudaun aprende hela iha universidade. Ami mós hakarak hato'o ba alin foin-sa'e sira katak Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post ne'e ami harii iha loron 2 fulan Fevereiru iha tinan 2002. I agora daudaun nia halo idade ba 22 anos ona. Sentru ne'e mós fó ona formasaun ba ema lubun boot ne'ebé maka agora espalla iha fatin-fatin iha Timor laran no mós iha rai-li'ur. Foin-sa'e sira mai hakarak aprende iha ne'e, objetivu mak hakarak koñese kona-ba mundu jornalizmu ne'e rasik, i kapasita sira-nia an iha área jornalizmu nian, atu nune'e sira bele bá kompete ho iha merkadu traballu ninian. Sin. Formasaun ida-ne'e sei halo durante fulan haat nia laran, iha teoria fulan ida, prátika internál fulan ida, depois sei halo estájiu fulan rua nia laran. Estájiu ne'e sei halo rasik iha kompañia Timor Post, no mós sei halo mós ba iha média seluk ne'ebé mak durante ne'e servisu hamutuk ho Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post. Eis-diretora Timor Post ne'e mós husu ba formandu sira turnu 73 ne'e tenke aproveita oportunidade durante formasaun, nune'e bainhira remata, bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak no sai hanesan bukae ida ba formandu sira hodi kompete iha mundu jornalizmu iha futuru. Enkuantu Diretór Timor Post Jacob Ximenes hateten, Sentru Formasaun Timor Post konsege prodús ona rekursu umanu ne'ebé kualidade, no daudaun ne'e sira barak mak servisu ona iha instituisaun tantu governu no privadu, no sira barak mak hetan pozisaun di'ak. Nega, ha'u husu de'it alin sira 18 ne'e, se karik bele imi esforsu ba to'o hotu, imi hetan sertifikadu. Nega, para imi hodi rezultadu ne'e, imi bá hodi uza ba imi-nia moris. Nega, ami, profisaun nu'udar jornalista ne'e, buat ida ke servisu simples, maibé nia dignidade ne'e boot, nega. Ida-ne'e mak ha'u hato'o ba alin sira, i ha'u hanoin imi hili ona ida-ne'e, i Sentru Formasaun Timor Post agradese barak, imi tuir ba ho badinas, tuir to'o imi kompletu, to'o fulan haat ne'e hotu, para imi bele hetan matenek no kualidade ne'ebé di'ak. Ida-ne'e mak ha'u hameno ba alin sira. Nune'e mós formandu Celestino Mani Falo dehan nia tuir formasaun jornalizmu báziku iha Sentru Formasaun Timor Post ne'e, tanba hakarak hatene mundu jornalizmu nian ho loloos. Tanba tuir nia hakarak koñese mundu, tenke sai jornalista, no jornalista tenke iha koñesimentu barak. Ami hakarak mai tuir kursu jornalista iha Sentru Timor Post nian. Ami hakarak atu lakohi rona informasaun ne'ebé maka hoax. Ami hakarak aplika buat ne'ebé maka real. Signifika katak ami hakarak hatutan informasaun ne'ebé loos. I depois, ami hakarak, objetivu ne'ebé maka ami atinje, wainhira ami tuir kursu ka formasaun iha Timor Post nian, iha oportunidade ami hetan, ami bele hakarak atu sai jornalista. I depois ami kaer hela liafuan ne'ebé maka ema barak hatete katak, hakarak koñese mundu, tenke tuir kursu jornalista hodi hatene mundu ninia situasaun. Reportajen Obai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.